ko swisola vateki na vasati hi xitimela xi nga tshamisa mhani vukati na namuntlha papa ve se xi xava afamba Xitsonga Beat Show with MTJ every Friday at 8 p.m. Okay, aye, Mgewu the producer, Mgewu the junior, Mgewu wa kambe, Mgewu wa tikatara a nga na ti-album timbirhi ximutwana xifarathonga. So ka siku ra namuntlha hi la ku tlanga risimu leri nga ninginisa ri teka na sagwadi aka radio ya Munghana Lonene FM, risimu ra Oscar Makamu Manyorho ya Rirhandzu yi nge le ka album number 9 leyi va nga sungula ku va na ndhuma yi kulukumba ngopfu hi yona. So hi la ku tlanga risimu leri ra Manyorho ya Rirhandzu i le ka Xitsonga Beat Show awara ya nhungu madyambu na MTJ leyi episode 12. Episode 11 a ku ri na Sono the producer loko a tlanga risimu leri ra Dr. Joe Shirimani ra hekeleheke. So ni khensa support leyi ni yi vonaku ya swivula swi kulukumba ka mina. So ni pfumeleleni ni ba risimu leri nga chawa hi Red Boy Mchangani i producer yin'wanyana na yona ya xiyimo xa le henhla va tirha swin'we na Oscar Makamu kusukela ka volume 4 va ri swin'we lembe leri va ka volume 13 loko ni nga hoxisi. So yeah. Se na ku yinandzisa nyana sweswi.
yi famba 162. Okay, nigga get us a cake. Ga. Yatwala ningeze no hoxa na base swi tikomeka ku madyambu namuntlha hi ta yi chayisa. Ba base leyo nandiya.
simple mkhulu. Iteka ne? Manyorho ya rirhandzu emavunwa bulelo ra varhandani mozola ntsene vanhu va gimitilomu awu eish mativa na yo Gung. Sharif boy, anda shoda la. Outro. Sois. Então de bela esse nem já traz já me. Achado comments winja. Man. Kuna Qatar la. Kuna Qatar enwa shimshele hlango. So ishi leshi shot hagula. Interview ya Oscar Makamu ka channel ya Aron Jelele ya Halftime Podcast live bula kuna na Oscar Makamu ta switcha ku track leyi yisukela kwini ndambekela link ka description.
swona kwendla hit leswi swona kwendla hit kwa chumla. Yo, cameraman ya karata ni. Hello. Oh. Okay, mo nifaka voice. Hi ta kota ku hi tshemba ku hi dyonana. Man recorda nyana it. Mavunwa bulelo ra varandane. Na hlekisile ku ngambala yongo hleka ka. Mahlulelo ba sho. Oh! Leswi ni swi twa ku la. Twenga ku ile henhla ngopfu ende ni nge yi chichi ku a ni ta ti tlambi la. Mavunwa bulelo ra varandane. Gubza Manyorho ya Rirhandzu mavunwa bulelo ra varandane mosola tsene vanhu va kimiti lomu. Okay, mo majuvani xi teka 3 2 1. Okay. Mavunwa bulelo ra varandane gubza Manyorho ya Rirhandzu mavunwa bulelo ra varandane mosola tsene vanhu va kimiti lomu. Mavunwa van'wanyani va lovoriwi mingo swi sola va teki na vasati hi xitimela xi nga tshamisa mhani vukati na namuntlha papa ve se xi xava xitimela lexo kandziyisa mhani vukati na namuntlha papa ve se xi xava xi va tsandzili khuchu xitimela xa mala ku na xo famba zabe. Hi continue na. Ai continue ya mali. Nika ani na hi tlambi ta sweswi na. Amara sandu kusi no tsema. Mo hito. Ni tlhela ni faka na munyu kun'wana. Ndzi tiko ni faka munyu. Okay, mo hito. Swe hi xiyimo xo yimela madoda. Mavunwa bulelo ra varandane. Okay. Gubza Manyorho ya Rirhandzu originally mohito ta pende ya valungu na ono bulelo ra varandane mosola tsene vanhu va kimiti lomu. Mavunwa van'wanyani va lovoriwi mingo swi sola van'wanyani va vuyeriwi mente ku lovola teki na vasati hi xitimela xi nga tshamisa mhani vukati na namuntlha papa ve se xi xava xitimela lexo kandziyisa mhani vukati na namuntlha papa ve se xi xava xi va tsandzili khuchu xitimela xa mala. Ya tikise va ri titlhele wa xipxa hela. Okay. Mavunwa bulelo ra varandane gubza Manyorho ya Rirhandzu mavunwa bulelo ra varandane mosola tsene vanhu va kimiti vunwa van'wanyani va lovoriwi mingo swi sola va teki na vasati hi xitimela xi nga tshamisa mhani vukati na namuntlha papa ve se xi xava xitimela lexo kandziyisa mhani vukati na namuntlha papa ve se xi xava xi va tsandzili khuchu xitimela xa mala ku na xo famba zabe. Rirhandzu mavunwa bulelo ra varandane mosola tsene vanhu va kimiti lomu. Se voice aí
ya ololiwa voice hi ndlela yo olova. Mavunwa bule mavunwa bulelo ra varandane mavunwa bulelo ra varandane Gubza Manyorho ya Rirhandzu Manyorho Masahora swin'wana Lana olola voice. munhu komba vayingiseli hi vulavula hi Gubza Manyorho ya Gubza Manyorho ya Gubza Manyorho ya Rirhandzu Mavunwa bulelo ra varandane Masola ntsena vanhu va timitilomu Mavunwa van'wanyani va lovoriwe Mengo swisola va teki na vasati Hi xitembela xi nga tshamisiwa Pata na xitivela. Swisola va teki na vasati Hi xitembela xi nga tshamisa mhani pati Anamuti papa vese xi xava Xitembela lexo kambisa mhani pati Anamuti papa vese xi xava Xi va tsandzile kuchu xitembela Swona leswi hiti leyi yi nga endlisiwa swona, so swi simple. Afam. danko Alright, ku ri Manyorho ya Rirhandzu by Oscar Makamu na Majuvan Sisters. Danko, can see.